Slam Rebbi fell-awen, ansuf yes-wen ayetma ayessetma ɣer la chaîne Issin TV. Aql-aɣ deg tvidyut tis 56 deg tsensla n Rwu Taḍsa. Mazal ttkemmileɣ deg tseḍsayin i ɣ-d-tceyyɛem, tanemmirt-nwen d tameqqrant. Nekk ɣur-i yan iḥemmlen merra Issin TV, d ayetma, ɛzizit akk ɣer ɣur-i. Ma iceyyeɛ-d yiwen kan taseḍsayt ur tt-id-sɛeddaɣ ara, awufan ay tfehmem belli tella ssebba imi ur tt-id-sɛeddaɣ ara. Ahat d taqdimt tɛedda-d yakan deg tvidyutin iɛeddan, neɣ d taqdimt ssnen-tt akk medden tuɣal ur tesseḍsay ara, neɣ ur zeddiget ara, ur twulem ara ad tt-ferjen at wexxam, neɣ deg-s lḥaǧa ara ijerḥen amdan s temɛayrit neɣ s wawal n diri, neɣ deg-s lehdur izemren ad d-sekren leɛdawa, ad d-ɛellen uguren, lmacakil, surtout ayen yeɛnan lpulitik, rrasizm, nebɣa ad s-nexṭu nezzeh. Imi xilla n tebratin i d-ittewten deg Messenger, izmer lḥal daɣen ad tt-shuɣ neɣ ay teɛreq yir tebratin. Tzemrem ay tesmektim tikkelt nnaṭen. Nebɣa Issin TV ad tt-neǧǧ kan akken d atelli anida ara iddari yiwen, wakken ara yaf lehna, ad yaf tinecreḥt d wawal aẓidan. Nebɣa ad nekkes f ulawen, mačči ad sen-d-nernu i wulawen. Ayaw ad nebdut tinecreḥt. Taseḍsayt tamezwarut sɣur gma-tneɣ Ɛezdin Ilelli seg tɣiwant n Tizi Mberber, asun n Uweqqas. Gma-tneɣ Ɛezdin d aselmad n tmaziɣt deg Tbessa, tanemmirt-ik d tameqqrant a gma. Inna-k tella yiwet n teqcict d tameẓyant, teɛreq yemma-s deg yiwet n tmeɣra. Kra n tulawin deg imawlan n tmeɣra-nni, mi tt-walan akken tedhec, tebɣa ad tettru, ruḥent ɣur-s ad ẓren d acu i tt-yuɣen. Mi ɛelment d yemma-s i s-iɛerqen, ɛeddant ttakent-as kra iseqsayen bac ad sent-yishil usuter neɣ uqelleb fell-as. Nnant-as: "D acu i telsa yemma-m?" Tenna-yasent: "Telsa taqendurt n xalti." Taseḍsayt-agi tceyyeɛ-aɣ-tt-id weltma-tneɣ Katiya deg Uqbu, tenna-k teḍra. Tanemmirt-im d tameqqrant a weltma-tneɣ Katiya. Tenna-k tella yiwet n twacult, argaz d tmeṭṭut, sɛan yelli-tsen d taqcict d tameẓyant, teɣɣar deg ssana lula, première année. Yiwet n tikkelt, taselmadt-is tefka-yasen-d leqdic ɣer uxxam, d l'exercice illa deg udlis deg wacu i teɣɣar, deg livre-ines. Amek iga-t l'exercice-agi? Deg yiwet n twerqet deg tektabt-is, llant rebɛa ttṣawer. Yiwet deg-sent d aqcic issirid udem-is, tayeḍnin d aqcic iddem akarṭabl-is iffeɣ ad iruḥ ɣer uɣerbaz, ɣer lakul, tayeḍnin d aqcic itess ayefki, tayeḍnin d aqcic ikker-d deg nuddam, deg yiṭes. Ihi ttṣawer-agi xelṭent, xerbent, ilaq anelmad ad tent-isqum s umsezwer. Imi taqcict-agi ur tefhim ara, ur tezmir ara ad tt-id-texdem weḥd-s, tɛedda tenna-yas i yemma-s: "Wicqa, ɛawen-iyi, ur fhimeɣ ara." Ladɣa yemma-s teqra. Tekker yemma-s texdem-as-tt-id, tseggem ttṣawer-nni, tɛell tamezwarut mi ara d-ikker deg yiṭes, tis snat ad issired udem-is, tis tlata ad iruḥ ad isew ayefki, tis rebɛa ad iddem akarṭabl-is ad iruḥ ɣer uɣerbaz, ɣer lakul. Taqcict-nni tekkes aɣbel, azekka-ya truḥ s lferḥ ɣer lakul. Taselmadt-nni mi teṭṭef leqdic n teqcict-agi, tesmuqel zzi-s kra, tenna-yas: "Awah, ayen i txedmeḍ akk akka ur iṣeḥḥa ara." Tebbar-as-d taktabt-is s ustil azeggaɣ, tenna-yas: "Ha-t-aya amek i tewwid ad tt-id-txedmeḍ." Lemmi d-tuɣal teqcict-agi ɣer uxxam, teḥka-yas-d i yemma-s d acu i s-tenna ccixet. Tameṭṭut-agi imir tefqeɛ, tezɛef, iddem-itt leɛǧeb n Rebbi. Teṭṭef-as afus i yelli-s sin sin ɣer lakul ad tcetki ɣef ccixet-agi. Lemmi tufa-tt deg lakul, tebda tettezzem-itt-id. Tenna-yas: "Amek akka a massa?" Tenna-yas: "Atan tebɣiḍ ad tbeddleḍ tterbiya i lwacul. Nekki xedmeɣ-as-d leqdic-is akken iwata lḥal. Ad d-ikker uqcic ṣṣbeḥ, ad iruḥ ad issired udem-is, ad isew ayefki, u ad iruḥ ɣer lakul. Kemmi tqelbeḍ-ten merra. Tɛelleḍ-as ad isew ayefki s wamek ara iruḥ ad issired udem-is, umbeɛd ad iruḥ ɣer lakul. Amek tebɣiḍ ad teswiɣeḍ tterbiya n dderya-nneɣ?" Netta ladɣa d yemma-s n teqcict-agi i iṣeḥḥan wala tacixet-nni. Lameɛna tacixet-agi mi twala tameṭṭut-nni tezɛef, tugad-itt, tɛedda tesseɛraq-as-tt. Tenna-yas: "Xaṭi a madam, mačči akka. Sel-iyi-d ad kem-d-sfehmeɣ. Akken tɛelmeḍ a weltma, Izzayriyen merra ttekkaren-d rruṭar, s umeẓyan s umeqqran. Win ad d-ikkren rruṭar, izmer ad isameḥ deg usired n wudem wala ad isameḥ deg lqahwa ur tt-itess ara. Ssneɣ a weltma lɛeqliya Izzayriyen amek i sen-tettḍerru ma ur swin ara lqahwa. Imi ara d-asen akken 30 warrac lluẓen d kemm ara ten-iqablen." Taseḍsayt-agi tusa-d sɣur gma-tneɣ Fares Ayt Mesɛud seg Leɛzib Umɛemmer, Bgayet. Tanemmirt-ik d tameqqrant a gma-tneɣ Fares. Inna-k yiwen wergaz iffeɣ-d deg lxedma, inzef deg laẓ. Ur izmir ara ad iṣber alma yewweḍ axxam bac ad ifṭer. Iɛedda-d d lfast food, ikcem yuɣ-d akaskruṭ. Itteddu ad t-yečč kan, iṣuni-yas-d umeddakel-is s ṭunubil bac ad t-id-treq axxam. Lemmi yewweḍ ɣer uxxam, qbel ad tessers tmeṭṭut-is lmakla, iddem-d akaskruṭ-nni, icejba-yas uqbel ad t-yečč. Taswiɛt kan iwala din akafar annect-ilat. Iɛeyyeḍ, inna-yas: "Ihu, bɣan ad ɣ-ččen ikafaren." Inna-yas: "Wellah ur s-truḥ kan akken, wellah almi rriɣ-as-t almi behdleɣ-t." Lemmi yuɣal irra-yas-t, inna-yas: "D acu d ccɣel-ayini?" Inna-yas: "Wellah ar ufiɣ yiwen ukafar annect-ilat zdaxel." Irra-yas-d winna, inna-yas: "Ay aɛeggun, ataya d ṭumbula i d-nexdem. A lukan tlata ikafaren i tufiḍ, ilaq trebḥeḍ ṭumubil f iman-ik." Taseḍsayt-agi sɣur gma-tneɣ Buɛlam n taddart Icukren, taɣiwant n Draɛ Lmizan, Tizi Wezzu. Tanemmirt-ik d tameqqrant a gma-tneɣ Buɛlam. Inna-k yiwen yedda d umeddakel-is deg tkerrust. Inna-k aya, teddun teddun, kra kan akka wwḍen ɣer yiwen umkan d takessart, la descente. Yerra aṭar-is i wakken ara ifrini, yufa ulac lefran. Iɛeyyeḍ imir, inna-yas i umeddakel-is: "Aya Muḥend, terwi fell-aneɣ, ulac lefran." Irra-yas-d Muḥend: "Awah, ur ttaggad, yak illa lstupper zdat." Taseḍsayt-agi sɣur gma-tneɣ Ayub Ɛliya, taddart Lqella, Lǧɛafra, lwilaya n Burǧ Buɛririǧ. Tanemmirt-ik d tameqqrant a gma-tneɣ Ayub, tesserwaḍ-aɣ tiseḍsayin. Inna-k yiwen wergaz iruḥ ad iẓall lefjer deg lǧameɛ. Lemmi d-iẓul, iffeɣ-d, iṭṭef abrid-is ad yuɣal s axxam, tuɣ d ṭṭlam, mazal ur tefrari tafat ad ttwaɛqalen imdanen. Kra kan akka, imugger-d irgazen demmiren tafunast ad tt-ssalin ɣer laban ukamyu. Utan, utan ad ssalin tafunast-nni, tegguma, tugi. Iɛedda inna-yas: "Rǧi-d ad ken-ɛawneɣ." Akken kan i tt-imuss neɣ iṭṭuṣ-itt, tafunast tuli ɣer laban ukamyu. Qqimen imir irgazen-nni wehmen, ula d netta yewhem daɣen deg yiman-is. Inna-yas deg wul-is: "Waqil lbaraka n tẓallit-nni n lefjer deg lǧameɛ." Aya ikemmel abrid-is s tuɣalin, lemmi d-iwweḍ axxam, yufa tameṭṭut-is tettɣewwit, tettraw. Inna-yas: "Imuker, imuker, wexxden-aɣ deg tfunast-nni, d win i d ras lmal-nneɣ." Win imir iɣli s taḍsa, ɛeddi iḥbes-it-id. Iḍsa, iḍsa, iḍsa. Tameṭṭut-nni tuli-yas numru. Tenna-yas: "Amek ay argaz, nekk qqareɣ-ak tettwaker-aɣ tfunast, kečč i tettaḍsaḍ?" Tenna-yas: "Aya tameṭṭut, ad ttaḍsaɣ deg iman-iw. Tafunast teɛqel-iyi-d, nekk ur tt-ɛqileɣ ara." Taseḍsayt-agi, ceyyɛeɣ-tt-id yiwen deg At Ɛelwan, lawilaya n Bgayet, inna-k teḍra n ṣṣeḥ. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ. Inna-k yiwen uqcic d ameẓyan, inna-yas: "A yemma, efk-iyi-d aɣrum." Tefka-yas-d aɣrum, teṭla-yas-t-id s zzit, iwwi-t-id akken deg ufus-is, itett-it deg berra. Taswiɛt teẓra-t-id yiwet n tyaziḍt, tneqqeb-as-t-id, tettett-as aɣrum-nni. Aqcic-nni iɛeyyeḍ ɣef tyaziḍt-nni, inna-yas: "Ccih," inna-yas, "ruḥ ula d kemm ad m-tefk yemma-m." Taseḍsayt-agi, iceyyeɛ-aɣ-tt-id gma-tneɣ Nadir Ḥeddadi, seg taddart Yeckaben, Imellaḥen, taɣiwant n Ferɛun, lawilaya n Bgayet. Tanemmirt d tameqqrant a gma-tneɣ Nadir. Inna-k yella yiwen umɣar acḥal i yeswa ccrab. Lemmi d-iwweḍ lweqt anida yettub, yuɣal ittẓalla. Yiwet n tikkelt iruḥ ad iẓall lǧamuɛa, ccix-nni imeslay-d ass-nni deg dders-is f ccrab. Inna-yas: "Ay aytma, deg ccreɛ-nneɣ ccrab iḥrem. Win i t-iswan deg ddunit ur t-itess ara deg laxert. Ma d win ur t-neswi ara deg ddunit, ad t-isew deg laxert." Mi tfuk lǧamuɛa ffɣen-d imẓulla, amɣar-ayi iɛna ccix-nni. Inna-yas: "Anɛam a ccix, tenniḍ d win iswan ccrab deg ddunit ur t-itess ara deg laxert." Inna-yas: "Anɛam, ih, akka i d-nniɣ." Inna-yas umɣar-nni: "Awah, tɣelṭeḍ a ccix, win i t-innumen dayi labud ad s-ikemmel dinna." Taseḍsayt-agi sɣur gma-tneɣ Muḥemmed Ɛebbasi seg Bgayet. Tanemmirt-ik d tameqqrant a gma-tneɣ Muḥemmed. Atan ur k-nettu ara. Inna-yak deg yiwet n taddart illa yiwen meskin d aɛeggun, tudert-is akk ifka-tt-id deg teksawt. Yeɛni ikess neɣ iṭegwi lmal. Lemmi d ass n lexṭubiya-ines, lefyunṣayen-ines, ttqelliben-tt bac ad s-iɛelleq taxatemt i teslit-nni, ulac-it. Aziɣ iruḥ ad ikess deg lɣaba, ur iɛlim ara akk s ccɣel-ayi n lexṭubiya. D aɛeggun kan meskin akken i d-nenna. Lḥaṣun ttqelliben fell-as, kkan-d akk ddunit ur t-ufin ara. Lemmi d-immekta yiwen, nni-as ahat iruḥ ad ikess. Iruḥ almi d lɣaba, yufa-t dinna, nni-as: "Yah, aziɣ ɣer da i tt-id-tewteḍ, uma deg wass n lexṭubiya-inek? Aya deg ṣṣbeḥ ttraǧun-k deg tmeɣra ad truḥeḍ ad s-tɛelqeḍ taxatemt." Nni-as: "Ruḥ kan tura ad d-tebɛeɣ ihi." Umbeɛd mi d-immekta wallen n tmeɣra-ines kan, iruḥ-d s tazzli. Ikcem-d akken ɣer uxxam n tmeɣra, ifuḥ, isṭeggiɛ deg tidi d rriḥa lmal. Lɣaci merra xelɛen, sbijjiwen d acu d wagi. Inna-yas: "Yeɛni lɣaci akk acḥal n terras da ur tezmirem ad s-tɛelqem taxatemt? Aya ɛejlet ɣiwlet ad s-tt-ɛelqeɣ ad ruḥeɣ ad n-ǧǧiɣ lmal deg lɣaba weḥd-s." Taseḍsayt-agi sɣur gma-tneɣ Ḥasen Xendeq. Tanemmirt d tameqqrant a gma-tneɣ Ḥasen. Inna-k illa yiwen itett xilla, d la bétonnière, Allah ibarek. Ayen i s-ttgerriḍ ur ireggu ara. Lemmi d yiwen wass yuɣal deg lxedma, inna-yas i tmeṭṭut-is: "A tameṭṭut, ass-agi awi-d kan abidun n ukermus d uqerris neɣ d uḥbul n weɣrum. Helkeɣ, ur zmireɣ ara ad ččeɣ xilla." Taseḍsayt-agi n gma-tneɣ Ḥasen Xendeq daɣen, inna-k yiwen wergaz iruḥ isewweq, yuɣ-d aɛejmi neɣ agenduz. Mi msefhamen netta d ttajer-nni, dayen ixelleṣ-it, izzuɣer-d aɛejmi-nni berra i ssuq i wakken ara d-yuɣal s axxam. Taswiɛt kan aɛejmi-nni iberk ɣer lqaɛa, yugi ad d-ikker, igguma ad d-ikker. Wiss ma d dduxa i idux deg ukamyu, neɣ d lehlak i yehlek, yuta yuta amek ara d-ikker ad izdi lqedd-is, yugi, igguma. Nni-as: "Ih, tesɛiḍ lḥeqq. Ṭṭes, ṭṭes, lawd mačči deg lǧib-ik ay yeffɣen." Taseḍsayt-agi sɣur weltma-tneɣ isemman iman-is Étoile de Mer. Tanemmirt-im d tameqqrant a weltma-tneɣ. Tenna-k illa yiwen d afellaḥ deg yiwet n taddart, isɛedday lpirmi. Mi d-iwweḍ ɣer la circulation, inna-yas l'ingénieur-nni, inna-yas: "Tura imi tekkat akka lehwa, d acu i d-tewwiḍ ad t-nexdem?" Inna-yas: "Ula ara nexdem, tixer i lehwa ad terwu, ad tedderder cclaḍa-inu." Taseḍsayt-ayi sɣur yelli-s xali, Muxnac Samira, d lavukat, tettili deg Lezzayer, laṣel-is n taddart n At Wnir, taɣiwant n Ferɛun, lawlaya n Bgayet. Tenna-k yella yiwen unelmad deg tsennawit, deg lycée, isɛedda les examens, lameɛna ur ibɣi ara ad iruḥ s uṭar-is ad d-yawi les résultats. Iwacu? Laxaṭer tella yiwet la matière, issuri belli ur igerrez ara lxedma zzi-s, iɛlem ad d-yawi seddaw 10. Iɛedda iweṣṣa ameddakel-is, inna-yas: "Ad tawiḍ kečči lbilta-inu." Inna-yas: "D acu kan, mi ara tt-id-tawiḍ, ldi-tt uqbel ẓer-itt. Ma la tella yiwet la matière ur d-wwiɣ ara zzi-s akken iqwem, ini-yi-d atan Muḥemmed ittsellim-d fell-ak, nekk ad fehmeɣ baba ur ittfiq ara." Yuggad baba-s. Lemmi s-d-iwwi umeddakel-is lbilta, iṭall zdaxel, yufa aziɣ les matières merra imerreg-itt, mačči yiwet kan. Mi d-iwweḍ ɣur-s imir ɣer uxxam, yufa-t-id zdat baba-s. Inna-yas: "Atan lumma Muḥemmed akk tettsellim-d fell-ak." Taseḍsayt taneggarut sɣur gma-tneɣ Nasim Diban. Tanemmirt-ik d tameqqrant a gma-tneɣ Nasim. Inna-k yella yiwen wergaz ittḥibbi ad ixaṭer medden, yerna kra n tikkelt ara ixaṭer irebbeḥ-iten-d. Lammi yusmen zzi-s kra yemdanen cetkan fell-as. Tewweḍ temsalt-is imir ɣer uxxam n ccreɛ. Uqbel ad d-ibedd zdat jjuj, lqaḍi, tuɣ imxaṭer netta d l'huissier-ines. Inna-yas: "Yya nemxaṭer ad teẓreḍ ma ur s-kkiseɣ ara aqendur-nni ttluseɣ akken ljuj gar medden." Irra-yas-d l'huissier-nni, inna-yas: "Ma tessawḍeḍ ad s-tekkseḍ aqendur-is i ljuj, atan ad k-d-fkeɣ 10 imelyan." Ihi mi tewweḍ teswiɛt ad iɛeddi deg ccreɛ, iqubel-it-id ljuj-nni. Inna-yas: "D acu d tadyant ay txeddmeḍ akka ay argaz?" Inna-yas: "Ttemxaṭareḍ akk medden, lammi teffeɣ tmeslayt akk fell-ak, yaxi ccreɛ iḥerrem amxaṭer-ayi." Inna-yas: "A sidi lqaḍi, kul yiwen amek i s-ikteb Rebbi taxbizt-is. Nekki s umxaṭer-ayi i d-ttawiɣ aɣrum-iw, ma tebɣiḍ kečč tura dayi ad nemxaṭer ad teẓreḍ ma ur k-d-rbiḥeɣ ara." Taswiɛt kan, ljuj-nni ičča-t-id wul-is, ibɣa ad iẓer s tiṭ-is amek i d-irebbeḥ akka medden deg lemxaṭra. Inna-yas: "Atan qebleɣ." Iɛedda inna-yas-d urgaz-nni yettxaṭaren akken. Inna-yas: "Atan telsiḍ-d atriku d azeggaɣ." Inna-yas: "Ma la d lekdeb, ad k-d-fkeɣ 50 imelyan, ma la d tidet, ad yi-tefkeḍ kečč 50 imelyan." Ifreḥ ljuj-nni imir, issuri belli ur d-ilsi ara atriku d azeggaɣ, ad t-id-iɣleb. Inna-yas: "Atan teskiddibeḍ." Inna-yas: "Ur d-lsiɣ ara atriku d azeggaɣ." Inna-yas urgaz-nni, inna-yas: "Ur k-qbileɣ ara akka s tmeslayt kan." Inna-yas: "Ilaq kra wi iḥedṛen dayi ad iẓer s wallen-is belli d tidet d kečč i iṣeḥḥan." Iɛedda lǧuǧ-nni, ikkes-d aqendur-nni aberkan, issers-it f ṭṭabla, issken-asen-d belli ur d-ilsi ara akk atriku d azeggaɣ. Irbeḥ-it-id lǧuǧ-nni, isumeḥ-as imir. L'huissier-nni ifka-yas-d 10 imelyan, imi issaweḍ ikkes-as aqendur i lǧuǧ, umbeɛd deg 10 imelyan-nni i d-ikkes 5 imelyan, ifka-yasen i lǧuǧ-nni, netta baqi irbeḥ 5 imelyan. D rrabeḥ, d rrabeḥ. Tanemmirt-nwen d tameqqrant ay aytma, imi tellim armi d taggara. Ma iɛjeb-awen leqdic-ayi, rret-aɣ lxir s les j'aime. Timlilit ɣef tvidyut i d-iteddun, neǧǧa-yawen lehna. Ici.